Kardom kadokave aphan sitame, puthot akimi video along kadokave aphan sitame kurvangthu lo. Pini a-video abangke don atum, nelitum kosonlo, ho inglong anatthu mate kangthi along an kechomung, ok chomung dam pusi dak pen ne hem pen ne planning korilo. Sitame kopi tong choman pen ne dak lerok, ok tong chophi chot pen ne pi pen ne atheng ta longledet, akai pho apum ta longledet, mate ok chophi chot atheklo. Sitame kematha abangke an chomung dam pi alo, lapen hala langsun along ta kedam pu, langsun along kedam der jiding pik anlo, kangthi langso langsun along lang chinglu dam. Lasi dak hem pen ke asang ta chepon-etlo, nopak nokek ta chepon-etlo. Ta hadak lerok isi chingpo, ok abang nam ponpelang, non si nam ponlang. Ke non nelitum damji abang ke pu Sarlongki do jo, pen pu la banghini pu Sarbinong do. Ke pu Mister Jinong. Sing bikai kini. Ke labang ke. Nang jinso sema, oh my God. Lunsepo Saide, bang kethom lo, lapu, adai non man ke charli bomlang. Nelitum ta charli bomlang he. Ta to, non abang dak pen dam-ikpo hem pen. Ahokpet alam abang don atum, neli abangke ok areng no lok, nipok ta keso, per sing jam. Non sosok so ni muchot, kata jo, kejui dam aphan bar phit lo, khang ni dal. An, ham bike cholai dampo. Hello guys, jo, la BMW bike pen si dampo. Oh, pa, OnePlus. Oh my God, OnePlus. Oh, Sarlongki OnePlus ko yo. Guys, ok nam man bon nang ke. To, ili nangpitha. Ili nang chok boji na. To, ingvai dunu, to son ma kimi. Kimu, kiphi ji le, koson lo, at ni nang ni ko. Phi ma? Yo guys, dambomlo non abangke, weather abangke pulo yo. Arni ta so-e, ar pine weather abangke achok chitlo lapu-an ma. Seta mo arni nangsodet, arni ta nangjangdun nap abang. Hello. Moto vlogger, moto vlogs. Langmepik yo guys, tovar hai. Itum Jinong pen jo. BMW, BMW. Nang lo bo. Guys. Guys, non abangke kangthi adim ma nanglelo. Non akimi amonit do jo, Rohit, ne bong lo, Ronghang lo. Anke jo la henlo jo. Thoithe do, ok do, ok tame do, spa hai lo. Alam e pini ne ha nangchinekpik, Tonjit. Pi apotlo? Ha? Pi apotlo? Ban ne vek so ting nan lapu na po ole ke vek. Gari. Jo. Bang son four wheeler kali guys. Ini four wheeler lo, one, two, three, four. Kali David Putro bike. 2000 cc. Oh my God. Lake neli bike lo. Lake Sarlongki lo. Sarlongki bike abang diko. New model. Are nang se yo hek lo. New model. Anke, non abangke, ok tho an kimungji aphan check churi dampo. Anparke, ok abangke koson tong klem pone kimung pone kiphi pone non si check churi dam na. Avi non abangke, bang, koson lo, ako bang pho yo. Check, kaipho churi dampo, an lo ta lo, abangke lo ta nang son ojo. Lake. Plan lo gari pon noi. Lo ta enampo. Lo ke nai, lo ke chor dai. Lo kangthum nai. Kodak an ta along pane. Oi, kodak an si dopo, oi, Sarbinong kodak an lo. Dambom, lo. Dambom te la inglong yo abangke dopik lo. Lang ponbom lo jo. Konan an tong. Langsun le rok pon ta jo lo pu damre, damre pulote. Botor abangke me-o lo, seta me lang chingluji pote arni sopik na lang. Seta me lang chinglelo pote jo. Botor abang me-o lo, phang-ok-e pin lo, dome ingsam dop lo. Adim ta domepik ah. Dome-o. Ave lake Rohit ta pini vlog along nangklang po. Hello guys. Non nelitum ke nahok le damji puta kalilo. Sanjit. Sanjit apiso dak si do pursi la aphan kangthum pilo. Sa torch leng chi des tame itum abang ke Karbi a pini abang ke dolo, jarong chivek krai lo. Oh, nang Sanjit apiso hem ke lapulo. Sanjit apiso hem ke lapulo tho. Guys, chingka ko lo. Rong bina sor mati ho. Oi, arlong long le phi nang ma. Arlong long, arlong paso pame mi light. Video long thek long long tu dumi ko, lason plak long arlong paso. Ah, son long hai ya. Musla dung nang la. Meter ya heng. Kidam nang ke hula dukan along along ni thot ode. Oh, kali pilo mata. Olong ki kethar lagte ho. Wo tu jor ni jor ni jor hom lagi. Oi, kon tu sing son dang pan ang tu karlo. Morlang soteng bhai. Oi. Koson lo? Kengkam phok ke velang ta lak piklo. La ne neli si paduk ra lo. Arloso nangchongtang. Hoi lake tovar kali ko bang lang nangkeli pole. Kalang tema bang kopine ke van polo. Tengpi hai van. Tengpi hai. Pum song tu puche. Damo deni dane hong pu. Aram ding lang ui pan lama pulo. Chepaduk pik lo, pu alangli ba. Chuching doi lam det li. Alam te dang chuching doi lam det. Atis alag style. Ipi tu kok lo da. Kalau bang ako? La, la, la. Pula bang. Hai ha. Ah, la, la. Oh my God. Hot riko lagi. Chat banji. Ate jum than na. Nah, nah. To, chinong. De. De. De, tiga. Kena lo chak ka. Thum nangnelo apa ni? Dak along si ke-en nangput kuju. Thum nangnelo. Dak pen ke inte kena lo kechak ke la ler lang he. Lo la tika ya lan le yo. Hello la pakeng bat pun ke. Hello lo, hello, hello. Guys. Lo ponlo chek, kaiphu ta ponlo. Seta kaiphu bang mesen kaiphu longledetlo. Pura arjang. Thepo thepo longledetlo. Non ya ber kechesun si an karleng. Oh my God. Oi. Dah, Tino. Oh, guys. Ing ibu group lo. Phing ma phing ma dika. Nah. Phing o, phing o. Dah. Jo. Ke lo ke nani. Lo ke hala si. Beko nang ol lulu dari enta. Jo. Nah, tang iwang probano yo. Ini ke ning iwang ini ke mane lake bemar ke me pan sa sing iwang yo. Me jo. Neng vai pit bang si ning siksak yo lo. Pala pit neng vai pit da. Iwang lo ya. An kimung pon andang ke ok bang ke kiphi chibon. Kiphi lo kimung po ok ta. Kiphi adha kimung adha lo. Oh, oh, son anta. Bang phowet anke 1 kg lo. Ok chonai nai ma lo, sarong ke ok chopikji. Then Rohit choi mana? Ante sarong ke no, wala dai ok chonai ke. Abang lang he. Akdam akrom jom lo. Abudi lang pen le puno dik yu. Nang ka cho-e, nang ka cho-e. Cho-e lo. Leg piece. Oh, pini ke arleng ave, pini ho Kangthilangso ta kai kai arleng dopikpik ang. Chalo, ekdom. Bani si do apor ke nang ni chune nang nangli dun dun nang palo. Alam ang ke ni ulo. Chokta vang ve. Nala ko chim dam di ke. Chim. Guys, yo pura, oh, inglong sora type lo. Gorong chevek lo. Choi ta yo. Hello guys. Amba mi chopakar po pulo pitong a film chemani ne si ne pin lo. Ne takar ne kar ke ne. To nang cherap dun. Ke ani ding pin lo de ho. Oi. Ai ma nep chok. Jo non na ka, nang bidu nai ko. Kam iklem ma thekthe anta la kecho ahut abang la jinong ke lake fast lo choma de. Nangji nangning oi ma. Anang chu, anang. Tension lo. Ane. Am te pirang. Kuma pinan hala ya. Ang biasa. Ang terano sa. Teron sang ho. Ni ano thong mano. Teron sang ho. Me bang ya jene tene kar chit lo yo. Kujinong bang ke langpong thik bom lo. Thek ini ke thek thene. Oi, chok ma. Ingteng te de ma. Ha? Chok ma. Oi, pumni ana chok lo. An. Kali hala pumni dot lo ka. Ho lapu. Okay, kephi ta lo, te kok kephi ta lo. Guys, non ke la, eson ho. An mui aphan lo semar po. Alu ta yo pan do u ida lo ta. Oh, guys, non bang ya, sang kebor lok lo, an atum aphan. To maha ta do. Inut inut along si yo shampoo ta. Duita duita ke lake ram se lo, guys. Ako birik ta lake cho-et nangpo tho, pini an ke lake chovek nangpo, guys, an ke-ong. An ke. Yo, ako tharmit ta ladak itum ke duita lo tharmit packet ta ladak joklu nangpo, guys. Paet jai. Oh. Okay. Jakhla bang hotel lake chin lake dok. Oh, apok ke the. Wow. Non ke baca pa bichat se, guys. An ke mung ke mung lang lang lo jo. Imen jini ke men mene ke chinine det lo. Apu ta chonghong ding lo. Apu chonghong ding lo, cho cheplok rin tilap lo. Jinong ta lo, cheplok po non lo tu teni ta lo. Anke la an lo, ok bang ke non si kopine lang. Yo guys, adha adhi ketang lo labang ke, ok kemung lo nama, ok kephi la. Lo an bang ke men-et lo yo. Anparke nang ke lang kachinglo botor bang lo arni sopik an lo yo. Arleng bang ke dolo. Pon arleng do-oi lang ta. Lang chinglu dam longpo lang chun lo. Chok lo bang ta yo. Samo ma ko. Guys, lang chit ini ke yo. Lang chit thing pik ah. La ketang lote chopo. Pa lang chinglu dampo, arleng veng ko. Ok la, ok kemung la. Kemung ok lang de laga. Musen ma, bottom ta aling ono. Hello guys, finally yo, labang kemung lo, labang kephi lo, labang an kemung lo. Pare non bang kechopo. Ave lo, kroi chijoi la lo. Oyo, kroi. Hei, chomat longle salap. Hei, de neka. Mo cholongle dana. Lapu lo tini dana ho. Ke non bang ke. Non bang nelitum koson lo, kechopo non bang ke. Chodet nangpaklang pinpo de, dona tum dak lang kechinglu long nangpaklang pinpo. Nang kechopo ke. Oh my God. Oh my God. Finally, non bang ke, an pacho lo, an pare ok pacho lo, pamu nangtum theklong lo, ke non bang ke alangsun an pale po pulo. Ke alangsun an kele lo tang paklangpo, lang chinglu dam lang, alam lang chinglu te hem dampo non bang ke. Oh guys, finally arleng komo yo, mo pen arleng do-o seta. Netum bang kechotun chodang rong mat arleng avepin lo. Arni angsam hoi lo non bang ke. Seta lang chinglu kang pame po anta. Yo. Nangtum mohor chine bi pute do yo. Mohor chine lang ta. Oh my God. Guys, non lang chinglu dampo. Oh, guys. Oh! Oh my God. Oh. Oh. Oh, lang sai dulu. Lang vetin lo yo. Don atum, lang nangchinglu-etlo, anparke non abangke, oh, hem kedampo. Angsa ta kangsamlo, pane, 30 minutes ne ko-an dak juilo. Lapen abangke, hem kedampo aporlo, mati. Chorolo kecheng pen kejut an nanglangdun thorpot kadokave aphan sitame. Lasi, neli video jongsi nangtum kelang ning sam pulote like iknon lapen te, akimi atum, kosonlo subscribe iktha. Like, share, comment and subscribe. Subscribe. Chalo, anke. Hala, pura Facebook kadokave along ta share nangne la, nanglitum WhatsApp along, status along share chok, ada chok. Sonjit a-vlog ta langdundun tha pu lason tokdun ba. Kosonlo, pini non, share choknon. Ante chorolo kecheng pen kejut nanglangdun thupo lapen akimi atum sitame kecheng pen kejut an nanglang thorpot, choro parpiklo lasi akimi atum, neli channel along kevangmi atum sitame vang tangtang ke subscribe kangpinon. Next video ako nangvanthupipo lasi, pini video along ansi pajut ikkoklo. Si kadokave sitame puthot akimi video along le chetong sing nang do mit sitame kardom.